programmi kohtuvad finaalis Vladislav Tovšink ja Richard Pajuvilik. Mõlemad esindavad maadlusklubit Nelson. Kaks minutit on maadeldud ja punkti seis on 5-0. Nüüd kui käib Kreeka rahva maadlus, siis see erinevus on, et enam maadled jalast ei võta ja erinevus on see, et ülekaalukas võit Kreeka rahva maadluses on punkti seisuga 8-punktine paremus. Ehk kui praegu sinises trikoos maadleja saaks veel 3 punkti, oleks ta juba ülekaalukalt selle matsi võitnud. Ja poolajaks siis maadlusklubi Nelsoni maadled omavaheline klubi vaheline sisefinaal juhib siis Richard Pajuvilik punktidega 5-0. Tavaliselt kui ühe klubi võistlejad maadlevad omavahel, siis treenerid ei sekundeeri või on siis võõra klubi treenerid, aga tänagi oli näha siin, et kaasvõistlejad ergutasid ja innustavad sekundantidele.
kiire käevarve üritus, mis ei läheb läbi, aga partnerisse paneke kõhuli või põlvedele matile panek on 2 punkti väärt ning kohtumise seis 7-0. Kui veel õnnestuks üks punkt teha, ei õnnestunud. Punkti väärt ja ülemaalukas võit on kindel 11-0 ja Eesti meistriks Kreeka Rooma maaduse keha alus 55 kg on tulnud Richard Pajuhidi, maadusklubi Nelson, Tallinn. Keha on 63.